イギリスは石炭からの脱却のためにバイオマス発電を強力に推進し、世界最大の木質ペレット消費国に成長しています。ドラッグス社は、英国最大の石炭発電事業者でしたが、現在では最大のバイオマス発電事業者となり、英国やカナダで自らペレット生産事業も行っています。日本はその主要な輸出先となっています。しかし、数年前からドラッグス社がカナダの原生林から原料を調達していることや、英国南東部のペレット工場で環境法違反を繰り返していることについて、BBC やガーディアンといった主要メディアが何度も取り上げました。その結果、市民社会や議会からの批判が強まり、今、イギリスのバイオマス政策は大きく揺らいでいます。日本では2026年から、輸入木質バイオマスに対する新規のフィット認定はなくなります。しかし、すでに稼働しているバイオマス発電所に、現在建設中の大型発電所が加わり、今後も最長20年近くフィットの支援を受けながら発電を継続することになります。このため近い将来、日本がイギリスを抜いて世界最大の木質ペレット消費国になると見込まれています。本日のセミナーでは、イギリスでこの問題に取り組む天然資源防衛協議会 NRDC のマット・ウィリアムズさんから、イギリスのバイオマス政策の最新情勢と今後の見通し、ドラッグス社をめぐる動向についてお話しいただきます。日本のバイオマス発電に関する政策や、再エネ市場に与える影響について一緒に考えていきたいと思います。本日のプログラムをご紹介します。最初に日本の政策の現状、木質ペレット輸入量と今後の見通しというタイトルで、地球人間環境フォーラムの鈴嶋克太さんに解説をいただきます。その後、本日のメインゲスト、マット・ウィレムさんより、岐路に立つ英国のバイオマス政策とドラッグス社の事業と題してお話しいただきます。マットさんの後に、バイオマス産業社会ネットワークの泊みゆきさんより、コメントをいただきます。最後に皆さんからのご質問をお答えいただく時間を取りたいと思います。ご質問は画面の下の、ごめんなさい、出てますかね。画面下の、Q&A のアイコンのところから、ご記入ください。できるだけ日本語でご記入いただけると助かります。はい。では、鈴島さん、よろしくお願いします。はい、地球人間環境フォーラムの鈴島と申します。聞こえておりますでしょうか。はい、では、私の本ですね、導入のプレゼンテーションを始めさせていただきます。はい、まずですね、日本側からですね、フィット輸入木質バイオマス発電の課題についてお話しします。はい、バイオマス発電はですね、日本の再生可能エネルギー固定価格買取制度で推進されてきたものです。で、このフィット制度とはですね、電力会社が一定期間、再エネを市場価格より高い価格で購入する制度でして、買取の原資は消費者が負担しています。これ繰り返し説明してきましたが、このフィップはですね、経済産業省の所管でして、環境社会面で適切で安全な発電所の開発、操業を担保するための、事業計画策定ガイドラインというものがあるんですけれども、そのフィット認定を受けるためのですね、ガイドラインの遵守が前提になっています。で、我々はこのガイドラインに対してもですね、政策提言なんかを行ってきました。で、このフィット制度で支援されているバイオマス発電というのは、燃料を見てみますと、国内の建設廃材というのはわずか 2%、で、未利用木質と呼ばれる国産の間伐材や延地残材も 10%、ゴミ発電もですね、10% に過ぎません。燃料の約7割以上はですね、海外から輸入される木質バイオマス、木質ペレットと、パームやシガラになっています。で、この木質バイオマス発電についてはですね、他の再エネと異なり、火力発電でして燃料を必要とします。発電コストの7割が燃料費となっておいて、石油発電に次いで高コストとされています。で、発電のみの場合のエネルギー効率は低く、約 20% から 30%、つまり丸太を10本投入しても電気になるのは3本だけで、残り7本分が排熱になるということです。
で、写真にありますように、輸入燃料を使用する、大規模発電所は、熱を必要とする施設が近くになく、膨大に発生する排熱をその場で捨てているというのが現状です。で、つまり、コストはかかるのに少ししか電気を作れないというものなんですけども、このフィットの高い買取価格によって、初めて事業として成立し、そして大量に安定的に燃料を得られるということで、輸入燃料に依存する大型の発電所が、日本各地で急増してきました。次に科学的な事実として CO2 排出量なんですけれども、この木質バイオマスの CO2、燃焼時の CO2 排出量は石炭よりも多いということがですね、分かっています。で、この木質バイオマス発電のエネルギー効率の低さ、2割から3割というものをですね、考慮しますと、石炭火力発電の2倍近く、また天然ガス発電の4倍近くになります。はい。で、この燃やした時に出る CO2 排出について、森林を切って燃やしても再び成長するから、あるいは過去に森林が吸収、成長して大きくなっている分を燃やしているんですから、大気中の CO2 は増えないという理由で、フィット・フィップではゼロカウント、カーボンニュートラルであるというふうにですね、されてきました。で、この GHG 排出量については、現在の経産省の、ガイドラインではですね、2022年の改定で、2029年度までに化石燃料発電と比べて 50% の削減、2030年度以降にですね、70% の削減を求めています。で、この GHG 削減排出基準については、国際エネルギー機関のネットゼロシナリオにおける、発電セクターの2030年の、数値と整合していないであったり、燃焼による CO2 を含んでいない。また、基準の遵守が求められるのが、2022年度以降にフィット認定を受けた発電所のみであって、実際その数はですね、ほぼゼロであるということで、そういった課題があります。そして、21年度までに認定を取った発電所は、排出削減の努力義務、そしてホームページ上でのですね、情報公開が求められるだけです。で、これについてですね、我々は、バイオマスの燃焼を含めた GHG 排出を含めるべきだと。そして2050年に整合する、2050年ネットゼロに整合する排出削減基準にするべきだと。そしてまた全ての発電所に対して遵守を義務化するべきであるということをですね、訴えてきました。次に燃料生産地の環境社会においてもですね、日本は、多くの問題を抱えています。アメリカ南東部のペレット工場では、2014年からの10年間で環境法違反が1万件以上ありました。これは1日平均4から5件の計算になります。で、特にカナダですね、特に、日本向けのブリティッシュ、燃料が多く来ているブリティッシュコロンビア州では、業界の数字によりますと、原料の8割が製材残材、で、2割がですね、森林からとされていますけれども、現地での木材生産のほとんど全てが、原生林の皆伐によって行われているため、したがってペレット原料もですね、ほぼ全てが、原生林由来です。で、カナダのペレット工場でもですね、過去10年間で、何百件のですね、膨大な環境法令違反が見つかっています。で、ベトナムでは日本のペレット需要により、外来種、アカシアのですね、単葉木、モノカルチャープランテーションに、拍車がかかっており、土壌の劣化や保水力の低下、それによって土砂災害などがですね、起きたりしています。また、病害の発生も、確認されています。で、インドネシアですね。では、日本の木質ペレットの輸入元として急増しておりまして、過去3、4年ほどでですね、日本の木質ペレット総輸入量に占める割合が1%から5%にまで増加しました。ペレット生産目的の熱帯林伐採というのがですね、明るみに出ておりまして、エネルギー植林への転換が、行われています。インドネシア全体でエネルギー植林ですね、エネルギー生産向けの、バイオマス生産向けの森林の伐採、植林というのの許可がですね、130万ヘクタールにもですね、広がっています。はい。こうした燃料生産地の課題というのは、これまでフィット・フィップのガイドラインではですね、対処されてきませんでした。まず、ガイドラインではですね、木材のカスケード利用を求めていません。で、このカスケード利用というのは、木材を建材や家具、素材などの、炭素固定、あるいはその経済的な価値が高いものから使い、
そして製材に向かないものをボードとして、あるいは紙として使い、で、エネルギー利用は製材工場で発生する残渣、廃棄物などに限定すると、そういった原則になります。で、この原則を求めていませんので、森林から直接切ってきた他の高価値の用途がある、丸太ですね。そういったものに由来するペルトであっても、日本のフィットで支援することができていると。で、またこのフィット、フィップではですね、輸入バイオマスの、持続可能性、合法性の証明をですね、森林認証に依存してきました。しかし認証の中身と実態は、制度や国地域によってばらつきがあり、信頼性は必ずしも高くありません。例えばカナダの林業会が作った SFI 持続可能な林業イニシアチブというものでは、天然林、原生林を皆伐しても持続可能とですね、認証しているものがあります。また木材生産国では、従来通りの森林作業を認証するために業界団体自らが用意した認証というのはですね、しばしば存在します。現在、日本でパブリックコメントにかかっている2026年度の改定ガイドラインの案でも、この FSC、PFC、GGL、SBP といった認証の使用が認められているんですけども、GGL、SBP に関しては、森林管理の現場の持続可能性をですね、直接認証する制度ではないということでありまして、またこれらの認証制度においては、例えばアメリカのようなペレット工場の環境法令違反、大気汚染などはですね、対処されていません。範囲外であるということです。アメリカ、カナダのペレット工場の環境法違反、大気汚染の問題が、明るみに出たことに対応として、2024年のフィットガイドライン改定で、事業者に対してですね、流通経路、すなわちトレーサビリティの確認が求められるようになりましたが、しかしこのガイドラインにおいてはですね、どこまでのトレーサビリティかが不明確で、その情報公開も義務ではありません。で、現状ですね、どの発電所がどのペレット工場から買っているのかというのが明らかでないため、生産地で問題が起こっていることが明らかになっても、日本側ではですね、第三者、我々 NGO を含めて、その問題の検証がですね、明確にできないところがあります。これについてもですね、我々はペレット工場の特定開示ということ、そして天然林原生林由来、環境法違反、大気汚染と関連する燃料ですね、フィットからの支援対象からの除外というのもですね、求めています。はい、で、今後の、日本のバイオマス燃料の、見込みなんですけれども、2026年度以降、冒頭で飯沼から説明がありましたが、フィット・フィップ制度において、輸入バイオマスの、新規認定対象外ということがですね、決定されました。はい、以下のカテゴリーですね。はい、でしかし、実際には2022年度以降は新規の認定案件がなく、すでに認定を受けた100件を超える案件もですね、影響を受けません。そのため、今後の、見込みとしてですね、大量の燃料輸入が今後も継続することが予想されておりまして、しかもですね、現在建設中、これから運転開始する大型の発電所がいくつかありますので、来年から再来年にかけて、むしろですね、燃料輸入が増えていくことですね、予想されています。で、2027年、イギリスを抜いて日本が世界最大の木質ペレット消費国になると予想されています。で、イギリスではですね、後ほどマットさんからご説明あると思いますけども、2027年度以降、バイオマス発電に対して、上限量というものがですね、設定されまして、電力が不足する、需要が増える、かつ太陽光の発電量が落ちる、冬季にだけですね、バイオマス発電が稼働することになるというふうに言われています。で、この結果、イギリスの木質ペレットの消費量は年間約半分程度になると予想されています。で、韓国はですね、2024年末の政策変更で、輸入バイオマスについて、新規のバイオマス発電所は即座に補助金を廃止、既存のものについても段階的に削減廃止ということになりました。で、実際にですね、昨年秋にこの政策変更は実施されており、今後ですね、ペレット消費量は少しずつ減っていく、増えないというふうにですね、考えられています。はい。で、ここはですね、昨年のね、暮れにかけて、北米で相次いだペレット生産をめぐるニュース、事業凍結、閉鎖のニュースについてご紹介したいと思います。まずですね、アメリカ西海岸のワシントン州で、この輸出向け
当初から輸出を目的にしたペレット工場、年間45万トンという、かなり大規模なものなんですけども、こちらがですね、新規の建設計画を一時停止しています。で、この理由としてはですね、このドラッグス社の、説明によりますと、木質ペレット需要が下落傾向にあって、生産能力の拡張ペースをですね、落とす必要があったということがですね、述べられています。また、カナダ・ブリティッシュコロンビア州ウィリアムズレイクでもですね、それまでこれはもうずっと操業していたペレット工場なんですけども、12月で、閉鎖しています。で、理由としてはですね、原料供給が大幅に減って、このペレット工場は近くに製材工場があったんですけども、その製材所の規模自体がですね、縮小、閉鎖したことによって、商業的に成立しなくなったということと、あとアジア市場がですね、一層厳しい状況に置かれているということ、そして、その結果ですね、短中期的には、追加生産設備で投資する予定がないということをですね、理由として述べています。そして、カリフォルニア州でも、これは昨年、6月になるんですけども、2カ所のペレット工場、合計100万トンというですね、かなり大規模なものだったんですけども、昨年6月に事業を中止しています。で、これはもともと日本や韓国への輸出を目的とした事業に、ドラッグ社も参画していたんですけども、NGO、住民の反対運動、またはその市場の拡大が認めないことということを理由にですね、事業を中止しています。で、こうした北米のペレット工場の計画中止、閉鎖の背景には、世界の木質ペレット需要の一時的な、スローダウンというか、減少があるというふうにですね、考えられています。で、1つ目の理由としてですね、このイギリスのペレット需要が今後全体として半減するということで、ペレット業界としてはですね、イギリスで減った分を他の国の需要に求める必要があったんですけども、しかし、東アジア、日本と韓国の需要もですね、今後予想していたよりは増えない。日本の輸入量は今後しばらくは増えるんですけども、新規の認定はなくなったということと、あと、円安ドル高の影響でですね、アメリカ、カナダのペレットが高くなったので、なかなかですね、既存の発電所もなかなか、ペレットの調達先を東南アジアにシフトしているといった現状があります。で、韓国は横ばいで増えないということですね。で、またこのイギリスのペレット需要が季節的に変動するようになりますと、一つの大きなコスト要因になるという、例えばその発電しない時期にペレットを大量に保管するために、その保管設備をですね、建設する必要があるというふうにですね、業界の、分析で、なっておりまして、こういったこの1と2の要素がですね、複合的に作用して、北米西海岸のですね、事業の凍結中止、高コストなペレット工場の、閉鎖につながったというふうにですね、考えられます。で、これらの事例はですね、燃料生産地の生産が、消費国の需要に依存していること、また消費国側の、脱バイオマスのシグナルがですね、生産地のペレット産業にもですね、歯止めをかけうるということをですね、示す実例ではないかというふうにですね、考えております。ということで、参考資料がこちらですが、私の発表はここで以上になります。ご清聴ありがとうございました。はい、鈴島さんどうもありがとうございました。はい、では、次に本日のメインゲストである、マット・ウィリアムズさんからのご発表に移りたいと思います。マットさん、準備はよろしいでしょうか。I'm ready, thank you. OK。はい、ではよろしくお願いします。I'm very grateful. Thank you. I'm very grateful to be given the opportunity to speak to you today. My name is Matt Williams, and I work for NRDC, Natural Resources Defence Council, which is a global environmental organization with offices in China, India, and the United States. And I work in the UK on biomass. I've worked on biomass for around 15 years now. We are very concerned about the impacts of large-scale wood-burning biomass in power stations, especially on forests in the United States and in Canada. During this presentation, I will look at the UK's use of large-scale woody biomass, the growth in that technology, the impacts it has had, and I will draw some key conclusions about those impacts.
that burning forest biomass has produced no climate benefit for the UK, that it has harmed wildlife and people's health, and I will argue that the UK is already on its way to a biomass phase out. And from this, perhaps this audience and the Japanese government can draw some lessons for its own use of bioenergy. My conclusion for Japan would be not to bet on biomass or on Drax. Next slide, please. Thanks. And next slide again. So my first section will focus on the growth of the use of bioenergy in the UK. The UK has led the world in the large-scale use of bioenergy. In 2009, the UK began expanding its use of bioenergy when it was still part of the European Union and following the Renewable Energy Directive. Since then, all types of bioenergy, so not just burning woody bioenergy, but all types of bioenergy have reached 12% of the UK's electricity production in 2024, as you can see here on this chart. And last year, Drax power station, the largest biomass power station in the world, I believe, provided 5% of the UK's electricity. Next slide. The UK has also been the world's largest importer of biomass. In 2008, the UK imported zero wood pellets, no wood pellets. In 2009, it imported 45,000 tons. In 2012, it imported 1.5 million tons. And by 2024, it imported 9.3 million tons of wood pellets, with 74% of that coming from the United States and 10% from Latvia. Drax is responsible for importing the vast majority of this, getting its wood from the United States, Canada, Estonia, Latvia, and a few other countries. Next slide, please. According to the National Audit Office, an official body in the UK, from 2002 to 2023, Drax alone received £6.5 billion in low carbon subsidies from the UK government, although some of the highest years of subsidies have been after 2023, so that figure will have increased by now. And this chart shows the carbon dioxide released at Drax power station by burning woody biomass. This is only the carbon dioxide released at the power station itself, which in 2024 reached 13 million tons. But all of this carbon dioxide released at Drax power station is effectively counted as zero. The UK assumes that all forest bioenergy burned is carbon neutral. Next slide, please. I'll now look at some of the impacts of the UK's use of bioenergy. Next slide, thank you. Even in 2014, so more than 10 years ago, the UK government asked its own chief scientist to produce a report looking at the carbon impacts of using forest biomass. I will just read out this quote from the UK government's own report, which says there are other bioenergy scenarios that could lead to high greenhouse gas intensities, e.g., greater than electricity from coal when analysed over 40 to 100 or 100 years, meaning that the UK government's own scientific study showed that burning forest bioenergy releases more greenhouse gases than coal. And the UK government knew that more than 10 years ago. Next slide, please. Thank you. That there has been mounting evidence since then that using forest bioenergy is not carbon neutral.
cutting down trees and burning them reduces a forest's ability to absorb carbon. Even the UK government and certification bodies like the Sustainable Biomass Programme acknowledge that biomass being sustainable relies on forests recovering their carbon stocks in the long term. And the Sustainable Biomass Programme, I think we'll see a quote from them in a moment, defines long term as several forestry rotations of 20 to 100 years each, meaning that the forest might only recover its carbon stocks after 40 to 200 years or even 60 to 300 years. Multiple scientists and scientific papers and institutions or bodies have concluded that forest bioenergy is not carbon neutral. Here we see that the European Academy's Scientific Advisory Council has said that carbon neutrality for biomass involves a payback period that takes decades to hundreds of years. Next slide, please. Thank you. This is the quote from the Sustainable Biomass Programme, one of the certification bodies of biomass, saying that long term means several harvest cycles of 20 to 100 years each. And other bodies that have highlighted the issues with biomass include, and scientific papers include, a paper from 2025, last year, in Climate Resilience and Sustainability, which found that burning forest biomass increases forest carbon. The IPCC, the Intergovernmental Panel on Climate Change, has guidance which is often used to justify classifying biomass as carbon neutral. But the IPCC has said very clearly that biomass being labelled as sustainable does not mean it is automatically carbon neutral. And in 2021, next slide, please. I think we've got a quote from this letter. In 2021, hundreds of scientists wrote to world leaders warning about the impacts of forest bioenergy, saying, and this is the quote here, "Regrowth takes time the world does not have to solve climate change. As numerous studies have shown, this burning of wood will increase warming for decades to centuries. That is true even when the wood replaces coal, oil, or natural gas." And this is not just theory. Investigations on the ground show that whole trees are being taken from forests and delivered to wood pellet mills that supply the UK year after year. Next slide, please. One question is, would carbon capture technology make biomass good for the climate? The answer is absolutely not. The UK has a 2050 net zero target, and to achieve it, the government assumes that some negative emissions will come from bioenergy with carbon capture. But analysis by NRDC shows that even with carbon capture technology, which captures the carbon dioxide coming out of the power station, the majority of carbon dioxide escapes before the power station. A large share of this is in the forest itself, in the form of the lost absorption of carbon by trees that have been cut down. If some trees are cut down every year, then this lost carbon absorption increases year on year. It only starts coming down when trees start regrowing, but it takes them some time, quite some time, to offset it, decades in fact. This means that by 2050, the year of the UK's net zero goal, BECCS would have provided no negative emissions whatsoever. It would in fact have left more carbon dioxide in the atmosphere than when it started. And I will just briefly explain this graph. The bars in each year, the dark blue section shows the emissions from the UK's entire economy from the late 2020s until 2050. The orange section of each bar is the emissions caused by BECCS that uses forest biomass, showing that instead of reducing emissions between now and 2050, BECCS that uses forest biomass
would be increasing the UK's emissions, doing the opposite of what it is supposed to do. Other studies confirm this finding, especially a study by the Spatial Informatics Group, which independently looked at the same question, whether BECCS in the UK would generate any negative emissions. And completely independently of NRDC study, it found, again, that it would not produce any negative emissions before 2050. Next slide, please. Bioenergy used in the UK is also harming nature and wildlife. This map shows the countries where the UK gets its biomass and some of the harm being caused. In the United States, a large amount of UK biomass is sourced from the southeastern region. This area is one of 2 global biodiversity hotspots in the United States, harboring a high number of endemic species, although less than 30% of native vegetation remains in this area. The area contains at least 30 protected or endangered bird species, including the woodstock, the Bachman's warbler, and the ivory-billed woodpecker. For some bird species, the hardwood forests of North Carolina, which are within the logging area of Enviva wood pellet plants, which ship biomass to the UK, those areas are home to 10% of the total world population of those bird species. Logging for wood pellets in these forests puts at risk habitat for birds and other species that are endangered and protected. In Canada, biomass for the UK has been sourced from industrially logged areas of the boreal forest. Much of the logging in Canada takes the form of clear cutting, typically targeting older stands of trees that support rich and unique biodiversity such as the woodland caribou. The Canadian boreal is home to billions of birds of over 300 species, many of which breed there. A February 2024 investigation shows that Drax continued to use trees from primary and old forests, some of which are 250 years old, to make wood pellets in Canada. After a BBC Panorama investigation in 2022, Drax shifted its sourcing policy away from logging its own trees and towards buying trees from other companies. But investigations show that in British Columbia, these trees are still originating from primary forests, old growth forests, and ancient forests. Often, the clear-cut forests in Canada are replanted with less diverse and less resilient species of saplings. Under the existing biomass sustainability scheme, Drax Power Station has very likely burned wood from primary and old growth forests in Canada. In fact, leaked emails from Drax show that internally the company acknowledged that it likely had burned this material. The UK's biomass sourced from Europe comes from countries including Estonia and Latvia. There are 5,700 hectares of forest in Estonia that are woodland key habitat quality, but are not formally protected, and those have been logged, including for wood pellets. Logging licenses have also been issued for more than 82,000 hectares of forests in Natura 2000 areas, which are intended to protect rare and endangered species. An analysis by the Partnership for Policy Integrity has found over 600 instances of logging in Natura 2000 forests across Europe between 2001 and 2023. This is likely only a fraction of logging within Natura 2000 forests, since they only analysed a small sample of those sites. Estonia's land sector, including its forests, has recently started to release more carbon than it absorbs due to logging, with the Estonian government predicting this will remain the case until 2050. In Estonia, culturally important cross trees, which commemorate the dead,
have also been impacted by logging, something the UK's biomass sustainability criteria should be preventing. And analysis by the Cut Carbon Not Forests Coalition has found that in Estonia, damage is being done to ecosystems and biodiversity, which should make the biomass ineligible for sustainability certification and subsidies. Next slide, please. Biomass is also harming people's health. In 2023, the UK biomass strategy contained a chapter on air pollution, but it focused only on the impacts within the UK, for example, of workers at Drax power station, and ignored the biomass supply chain. In the southeast US, where the majority of the UK's wood pellets are produced, pellet mills are 50% more likely to be located in environmental justice communities, communities of colour that live below the poverty line. These communities are being harmed by the significant air pollution emitted by these plants. Wood pellet mills release PM 2.5 air pollution, that's fine dust, nitrogen oxides, and volatile organic compounds, which, according to the American Lung Association, are linked to a wide range of health issues. On multiple occasions, companies producing wood pellets have been fined for breaching air pollution limits. In a survey of households in pellet mill communities, 67% of households within half a mile of the mill said that they experience wood dust on a daily basis, and 58% of households report one or more health issues. After being fined $2.5 million in 2021 for breaking air pollution rules, Drax's Amite wood pellet mill in Gloucester, Mississippi, was found to have broken those rules again. In 2022, two Drax wood pellet plants in Louisiana paid a combined $3.2 million to the Louisiana Department for Environmental Quality in relation to air pollution breaches. Analysis published in the Sunday Times, a British newspaper, found that pellet mills owned by Drax had breached environmental regulations thousands of times, primarily for air pollution violations. Next slide, please. In recent years, Drax has faced a growing number of problems due to these undeniable and mounting impacts. Next slide, please. I've just provided here some photos of the news stories and headlines about the problems facing Drax power station. So there has been fine after scandal after investigation. BBC Panorama in 2022, using satellite images, traced logging licenses and used drone filming to document that Drax bought logging licenses to cut down forests that included large areas of old growth forests, and it received logs from primary forest. In 2024, Conservation North and others used government data from Canada, spatial data, and satellite imagery to conclude that a high volume of logs used at Drax's British Columbia pellet mills in 2023 had come from old growth forests, including those in what are called priority deferral areas. And in 2024, the Financial Times revealed those leaked emails, which I mentioned earlier, from within Drax, showing that the company knew it had likely burned wood from old growth and primary forests in Canada at the same time as issuing public denials. Next slide, please. Thank you.
A few more stories about Drax's problems. In 2025, the environmental group Stand.Earth used government data with spatial analysis, satellite monitoring, and on-the-ground evidence to conclude that Drax purchased whole logs from old-growth forests as recently as 2024 and likely in 2025 as well. In 2025, BBC News reported that reviewing public logging records revealed that Drax had failed more than once to report that it was making pellets and burning wood from primary forests. And earlier this year, in 2026, leaked documents from within Drax show that there were more internal concerns that the public denials of sourcing wood from these forests were not accurate. This has been corroborated by court documents, which were part of an employment tribunal, released to news organizations in 2026, showing that senior executives at Drax did raise concerns about this. Next slide, please. The good news is that the UK doesn't need bioenergy. It doesn't help to reduce emissions, as I've shown, and we have alternatives for producing energy. So analysis published by RSPB, the Royal Society for the Protection of Birds, and WWF UK shows that net zero can be achieved in the UK without bioenergy or BECCS. And a study by Ember and another one by environmental think tank E3G show that the UK does not need large-scale bioenergy power stations like Drax to achieve its goal of 100% clean power by 2030. Next slide, please. And a study by the University of Oxford found that the UK can easily power itself several times over using just wind and solar, so long as that is combined with sufficient grid connections and battery storage, meaning the UK would not need bioenergy. Finally, analysis by Trinomics shows that if the UK spent £3.8 billion of future BECCS subsidies, it could redirect that money and instead insulate 2.5 million of the UK's draftiest and coldest homes. This would save all of those homes a total of £912 million per year in lower energy bills, heating bills, meaning that the measures would pay for themselves in 4 years. And that's compared to bioenergy, which is so expensive that it increases energy bills instead of reducing them. Next slide, please. Now I'll turn to what is, in my view, a UK bioenergy phase out. So next slide, please. This is my closing slide, and these are my closing remarks. This is my conclusion. In the 19th century, the UK opened the world's first coal power station. It took 140 years for it to phase out coal in 2024. In my view, the UK is already heading towards a biomass phase out, less than 20 years after it began burning biomass. The Labour government is the only major political party left that supports large-scale biomass and Drax. And even the Labour government has decided to halve Drax's role in the power system. So from 2027, from next year, Drax and Lynmouth biomass power stations will only be allowed to generate half the electricity they were generating before. And Drax has said, as recently as last week, that it will now stop sourcing wood from Canada, with news reports claiming that it will only source wood after 2027 for burning in the UK from the United States. However, it will continue selling wood from Canada to other countries, such as Japan.
my closing remarks or my closing thoughts and questions would be, why is wood from Canada not good enough for the UK, but it is good enough for Japan and other countries? And there is one major risk in the UK, in my view, which is that Drax could stop receiving government subsidies, but still burn more biomass by agreeing private deals or contracts with data centers. I think we're yet to see whether that happens or not. Thank you. I think there's one final slide which shows my email address if anyone wants to get in touch with me, and the sources for most of my statistics. Thank you very much. はい、マットさん、どうもありがとうございました。マットさんへのご質問等は、Q&A の方からすでにいくつかいただいておりますけれども、お書き込みください。後ほど、回答の時間を取りたいと思います。では、ここで、NPO 法人バイオマス産業社会ネットワークの、泊みゆきさんより、今の、発表に対しての、コメントをいただきたいと思います。泊さん、よろしくお願いします。はい、マットさん、プレゼンどうもありがとうございました。思い返すとですね、実は2016年にですね、イギリスのオフジェンですかね、の、このバイオマス発電などの、補助金を出す制度のですね、その管理組織の方をですね、日本に呼んでですね、イギリスの持続可能性基準、GHG などの基準についての講演をしていただきました。で、そこからその時はですね、日本には持続可能バイオマス発電の持続可能性基準がなかったので、それをやはり必要ではないかと、いろいろという一つの考えから行ったんですけれども、その辺などを思い返しながら今のお話を聞いていました。で、マットさんもおっしゃるようにですね、バイオマス発電っていうのは、コスパフォーマンスが悪いわけですね。例えば IPCC が第6次報告書の中で出していますけれども、同じ100ドルとかですね、を使って、どれだけのCO2、GHG をですね、温室効果ガスを削減できるかっていういろいろな方法があるわけですけれども、あとポテンシャルもあるわけですけれども、やはり太陽光とか風力というのが非常に優れている。で、そして次に優れているのが自然の生態系を保全することであると。いうことなんですが、バイオマス発電とか BCC、BECS ですね、CCS っていうのは、とにかく非常に高価な上に、ポテンシャルも低いということになっていて、早くこういったものからイギリスも日本も離脱というかですね、する必要があるんではないか、我々が負担できる限られた資金をですね、より効率的な方法に転換していく必要があると再認識いたしました。ありがとうございます。で、今日のですね、お話の中でいくつも興味深い点があったんですけれども、ですね、この補助金のですね、制度というか、まず一つはですね、私が前々から疑問に思っていたんですけれども、イギリスはですね、我々が講演してもらったように、早くから持続可能性基準を作っていて、その中に原生林などから由来するようなバイオマスというのは、その補助の対象にしないというものが入っていたわけなんですけれども、なぜカナダは先ほどの話からあるように、基本的に原生林からのものになっているにもかかわらず、どうしてずっとですね、最近厳しくなってきたという話なんだけれども、大量に何百万トンもですね、輸入し続けて、それが補助金を使って燃やされていたんだろうという点が一つ疑問としてあります。
で、それからですね、この、なんていうか、これはどちらかというと、その鈴島さんが話された内容でもあるんですけれども、2027年から、さまざま、制度を変えて、半減するというかですね、バイオマス発電への、補助金をですね、半減させるというふうなことがなされたということなんですけれども、ですね、この背景というかですね、についてもう少し詳しく教えていただければと思います。で、他にもいろいろあるんですけれども、他の方もですね、ご質問されたいと思いますので、私からのコメントと質問としては以上にさせていただきます。どうもありがとうございました。はい、ありがとうございます、ともりさん。では、今、2つほど質問があったと思いますので、マットさん、ご回答いただければと思います。よろしくお願いします。Yeah, happy to. Thank you. Those are very good questions. The first one, if I understood correctly, is the UK or biomass companies in the UK should not be allowed to source wood from primary forests. So how is it possible that that has been happening? I think that there are a couple of reasons. I'm not an expert on forests in Canada, but my understanding is firstly that there's a lot of primary and old growth forest that is not legally or formally designated as primary or old growth forest. So there are sections of the forest in Canada, in British Columbia, that are legally recognized on maps as primary and old growth forest. But there's lots of primary and old growth forest that sits outside those formal areas. And one thing that has happened is that Drax or other companies have claimed that because they're not sourcing from those legally designated areas, that means they are not sourcing primary and old growth forest, which is clearly not true. There's lots of primary and old growth forest outside the formal old growth areas. The second problem that has arisen in Canada is that a lot of logging takes place where it is said that it is to prevent pests or diseases or wildfires or storms damaging the forests, or where there is wood left over after those events. And that is widely used by the forestry industry in Canada to justify intensive and destructive clear cutting. Now, there's been some developments in the UK, in policy in the UK, in the last couple of months around this. I don't want to get too technical, but basically, the UK government has just closed a consultation on new biomass sustainability standards. And in those new standards, it says that biomass companies would no longer be allowed to source any wood from primary and old growth forests unless it was from primary and old growth forests where there was evidence of pests, diseases, fire management, or storm impacts. Now, I think that's a very big and dangerous loophole. And I also think the first problem still applies as well, which is that it depends on what is designated as a primary or old growth forest. But the other development is that, as I said in my presentation, last week we have seen Drax announce that it will stop sourcing wood from Canada. It has said that the reason for that is to do with tariffs on wood pellet exports. In my view, the real reason is that Drax has faced intense pressure in the last few years over its sourcing of wood from Canada. And we've seen that while it has publicly denied sourcing from old growth and primary forests in Canada, in private, senior officials at Drax were acknowledging that it was possible or likely that it had been sourcing from those areas. I think what has happened is that Drax has decided, in my view, it has decided that in the UK, there is too much pressure on its sourcing from Canada, that it is damaging its reputation, that its sourcing from Canada is actually a small proportion
of the wood it burns in the UK, and it has decided to give up. And I'll finish answering this first question just by saying that just because sourcing wood from primary and old growth forests is incredibly problematic and damaging, that does not mean that sourcing wood from Estonia or Latvia or from the United States is fine. No one should leave this presentation or take Drax's announcement that it is stopping sourcing from Canada and think that means everything is solved. Sourcing wood from secondary growth forests, like it does in the southeast United States, still means that biomass emits more carbon dioxide than fossil fuels, still means that human health is being impacted, and still has negative impacts on wildlife and on forests. Stopping sourcing wood from Canada does not fix Drax's problems. On the second question, which I understood to be from 2027 next year, the power generation of biomass power stations like Drax and Lynmouth will be halved. Why has that change happened? I think there are a couple of reasons. One is the environmental arguments, another is political. So we had a new government in the UK in 2024. That government looked at the UK's electricity supply, and they said in February 2025, after about 6 months of being in power, they said that they had been left with no choice but to continue using Drax until 2031. So it's been given a new contract for 4 years from 2027 to 31. But that with the additional deployment of new wind and solar and other technologies, that Drax's role and Lynmouth's role as well could be halved from 2027, that they could generate half the amount of electricity. And I think that's because, in my view, that is because the government recognizes the negative environmental impacts of burning forest bioenergy. The other thing the government said is that in 2031, when those contracts come to an end, if they are still in government by that time, they do not want to be left in the same position where they have no alternatives. So to me, that sounds like they are saying they will do everything they can to replace large-scale biomass like Drax and Lynmouth with other technologies, so as by 2031, they are not needed anymore whatsoever. And that is one of the reasons why I think the UK is heading towards a biomass phase out. はい、どうもありがとうございます。最初の方の質問の話ですけれども、もし本当にカナダからの輸入をイギリスがやめた理由が関税であるならば、日本に対して輸出するのもやはり合理的ではないけれども、おそらく日本に対してやめるという話にはなってないので、先ほどおっしゃったその持続可能性、その原生林による非常に原生林伐採を使っていることによるさまざまな批判などが原因であるというふうに考えられるということでしょうか。Yes. はい。ありがとうございます。じゃあ私からはとりあえず以上ということで、次言っていただければ。どうもありがとうございました。Thank you very much. はい、とまりさんどうもありがとうございました。ではですね、ここで、いくつもすでに質問をいただいておりますので、いくつか、お答えをいただいたり、していきたいと思います。まずですね、とりあえず、すみません、関連性の高いものから、先に、お願いしたいと思います。ですね。まず、今説明あったことにも、いくつか質問、すでにご回答あったものにもなるんですけれども、まず一つは、イギリスがバイオマスのフェーズアウトを決断した最大の要因はコストでしょうか。
他の再エネの存在、太陽光や風力の存在でしょうか。あるいは本日ご説明いただいたような各団体の提言を取り入れたということでしょうか。お願いします。これはメディアの方からのご質問です。Thank you. Thank you. That's a good question. I don't think there's a single factor. I think for years, environmental groups, but also scientists, have been raising concerns about the climate impacts of biomass and the fact that it is increasing emissions instead of reducing them. Biomass is also incredibly expensive. It is very hard to justify spending, I think the year before last, 2024, the amount of subsidies given to Drax was £869 million. It looks like the amount last year in 2025 may have been even higher, close to or over £1 billion. I think we're still awaiting final figures. So £500 million to £1 billion a year for a single power station in money that is from the public, that is generated through people's energy bills, is very hard to justify politically, especially when the evidence shows that actually that power station is producing no climate benefit whatsoever, and there are very good alternatives available. And I think it's a political decision by the government, but it's a political decision based on the evidence presented to them and the growing intensity of negative publicity about bioenergy and particularly about Drax. And I think the government now sees very clearly that the status quo, the current situation, cannot continue, either from a political point of view, in terms of it being unacceptable with the public that this is happening, nor from the cost of biomass, considering the benefits, or rather the lack of benefits, that it provides. はい、ありがとうございます。次の質問です。北米に限らず、バイオマス用の低価値木材の数十倍の木材が製材や製紙用に伐採されて利用されています。全体のうちわずかな部分を占めるに過ぎないバイオマス用途だけに注目し、製材、製紙用を無視しているようです。その理由は何ですかというご質問です。Yeah, thank you for the question. I'm pleased to say that at NRDC I do have colleagues who work on sawnwood and paper, on the other industries that impact forests, and campaign on those issues. So for NRDC, we are not just looking at biomass, we're looking at many of the causes of forest degradation. And I would just use this question and my answer to say that actually too much focus has been placed on tropical deforestation at the expense of, or whilst ignoring, forest degradation in the global north. Of course, we need to tackle tropical deforestation. The majority of global tree cover loss is caused by forest degradation. So for something to count as deforestation, a forest needs to be cut down and then converted to another land use. Forest degradation is when a forest is cut down and then simply left, either to regrow or to be replanted with plantation forestry. And both of those things can be incredibly harmful, but they don't count as deforestation. The other thing I would say is that yes, sawnwood and paper can be very problematic uses of wood and have impacts on forests. I think the particular problem when it comes to bioenergy is that it is promoted as a low carbon form of energy,
and there are billions of dollars of subsidies incentivizing and driving that demand. In fact, a study by the Biomass Action Network last year showed that over the last 20 years, a few countries have given out $250 billion in biomass subsidies. So this is a huge industry with massive government incentives behind it. And its use is expected to grow massively. In the UK, as you saw, the imports of wood pellets have gone from 0 in 2008 to 9 million tons in 2023 or 24. At the same time, the imports of other wood products like paper and sawn wood have basically remained stable. So in the last 20 years, the use of biomass has absolutely ballooned. It's grown massively, whilst the use of other wood products, or the import of other wood products to the UK has remained broadly the same. And by 2030, the global trade in wood pellets is expected to grow threefold compared to 2020. So, of course, there are other impacts on forests. They're incredibly important, and we are working to tackle those. Biomass, I would say, is a particular case because of its very, very rapid growth and the massive energy sector subsidies that sit behind it. はい、ありがとうございます。日本側からも少し補足をしたいと思います。日本も同じようにですね、やっぱりなぜバイオマス発電に注目しているか、決して製材ですとか、製紙用の紙パルプ問題を軽視しているというわけではないんですけれども、バイオマス発電が日本でも急速に伸びた理由は、このバイオマスへのフィットによるバイオマス発電を再エネとして支援している私たちの電気代に上乗せされた賦課金によって、本来であればですね、経済的なメリットがないようなバイオマス発電を強力に支援してきたということが背景にある。これを私たちとしては大きな問題にしています。かつ、その CO2 を削減するための制度であるフィットがですね、このような森林減少、森林劣化に関わってしまっているということを大きな問題にしています。コスト面だけを考えてもですね、2023年だったと思いますけれども、に私たちが輸入燃料を買うための海外から、これは木質ペレットと P ケースも含めてですけれども、輸入燃料を、フィットバイオマスを主に賄うためのですね、その輸入費用として、3000億円、1年間でですね、3000億円の金額が、コストがですね、海外に出ていっています。3000億円というのは、日本の林野庁の当初予算と同じ規模の金額です。それくらいの金額が1年間で外に出ていっているわけですね。これを日本の林業に向けるだけでも全然違うと、いうことになります。で、例えば昨年もですね、昨年は、木材輸入量全体的にバイオマス燃料以外の分野ではほとんど全ての木材製品の輸入量は減少してきていますが、バイオマスペレットだけはですね 35% 増という急増をしています。ということで、この問題に強く着目しているということをお伝えしたいと思います。はい。次です。これは、日本向けですね。国内で、国産のバイオマス燃料のみを調達している発電所はありますか？その発電設備においても、本日の報告のような発電効率や二酸化炭素排出量の増加につながるという問題がありますか？というご質問です。これよろしければ泊さんにお願いしたいんですけれども、いかがでしょうか。はい、わかりました。先ほどのですね、鈴島さんのプレゼンテーションの、グラフにもあったと思いますけれども、例えばフィットの認定以外にもバイオマス発電はあるんですけれども、フィットのバイオマス発電所のですね、20% ぐらい、30% 弱ぐらいは、国内の、支援を燃料としているものです。で、それは例えばゴミのようなも
ものですね、建設廃材であるとか製材端材、あるいは未利用材と言われる間伐材とリンチ残材等をですね、使ったものでして、でこれもかなり数としてもですね、量規模が小さいということもあるんですけれども、例えば未利用材のバイオマス発電所というのは160箇所ぐらいもう動いていますし、至るところにあると言ってもいい状態です。で、こちらについてはいろいろ問題もなくはないんですけれども、日本ではまだカナダなどとは全然違う状況があって、たくさんの人工林が十分な手入れもされず、利用もされてない中で、たくさん2000万立方メートルと俗に言われましたけれども、切り捨て間伐材、リンチ残材があると、これを利用できないかということもあり、フィットのバイオマス発電所で、1200万立方メートルぐらいは使われるようになりました。で、本当はですね、エネルギー利用するにしても、熱利用に使う方が良かったんですけれども、熱利用にはフィットのような強力な支援制度、経済的な裏付けがなかったので、ほとんどがそのバイオマス発電所に使われています。で、バイオマス発電所では、先ほど鈴嶋さんもおっしゃったように、多くのバイオマス発電所が、熱電並級であればいいと思うんですけれども、発電のみを行っている、日本の国産の燃料を使っているバイオマス発電所でも、電気だけを使っているところが多くて、そこが今、日本国内での、バイオマス発電、燃料を使う発電所の大きな問題点であると考えています。はい、ありがとうございます。やはりエネルギー効率を考えて、あとカスケード利用とかですね、地産地消といったものを考えて、どのような、エネルギー利用、バイオマスをエネルギーに使うとしても、やはり様々な条件を満たしたものでなければならないということかと思います。はい、続きまして、ですね。はい。資源輸入に大きな問題をごめんなさい。資源輸入には問題を感じざるを得ませんが、バイオマスの利用として電熱供給。ごめんなさい。熱電並給ですね。熱電並給やサーマル利用、ボイラー、ストーブに対する見方はどのように感じておられますか？イギリスが自国内で木質に代わる代替バイオマスを上達する他の道は探られているのでしょうか？同じ島国として日本が目指すべき道はどうお考えでしょうか？というご質問です。これ、マットさんいかがでしょうか？Yes, thank you for the question. Yes, there are certainly other types of biomass feedstock that are used in the UK, and there are other ways of using it as well, whether that's for heating, or for generating gas, through what's called anaerobic digestion. There's lots of other ways to use biomass, and there's lots of other places to get biomass from. We are focused on the large scale imports of wood pellets because it's one of the largest sources of biomass and because it's one of the most destructive. I think for other types of biomass and for other uses of them, it depends. It depends on what the type of biomass is and what the use is. Using biomass for heating is generally more efficient than using it for electricity, but that still doesn't mean that it is necessarily good for the environment or that there are no environmental harms. And it depends very heavily on what type of biomass is used, whether it's imported or produced within the UK, and what the land was used for before. In general, using crops to make petrol or diesel for vehicles does not provide any climate benefit whatsoever compared to the petrol or diesel that it replaces, because of the vast amount of land that is used and because it often displaces food production. So I suppose to give a succinct answer, there are certainly other ways to use biomass and other places to get biomass. I think you still have to be very careful. One of the problems that we have in the UK is that we are a very small island.
We have very few forests. We have the least forest of any country in Europe, and most of our available land in the countryside is taken up by farming and food production. So we don't have many options for producing biomass in a way that is good for the climate or environmentally sustainable, and that makes us heavily dependent on imports. はい、ありがとうございます。ではですね、次に、これは国内向けの質問かと思いますけれども、本日ご指摘の木質ペレットによるバイオマス発電の課題を解決するためには、2030年に8ギガワットになるフィット・フィップバイオマス発電のうちの輸入ペレットを使用している 70%、5.6 ギガワットを止めるということかと思いますが、この 5.6 ギガワットの発電量をCN、これはカーボンニュートラルですかね。カーボンニュートラルで賄うためには、どのような代替案をお考えでしょうか。これは日本向けの質問で、泊さんに一旦お願いしてもよろしいでしょうか。いろんなところで書いてるんですけれども、実は後でも紹介あるかもしれませんが、つい最近我々がその輸入バイオマス発電についての本も出しまして、その中でも書いているんですが、これからっていうか今までですね、そしてこれからも20年間ぐらい輸入バイオマスによって発電に対する我々の付加金の合計っていうのが8兆円ぐらいになるわけですよ。で、この8兆円をその輸入ペレットのために費やすのではなくて、さまざまな気候変動対策があるわけです。もちろん太陽光や風力もありますし、断熱を高めるっていうのもありますし、さまざまな省エネ対策もありますし、先ほどもちょっと言ったように IPCC のですね、で出している図をグラフを見てもですね、バイオマス発電っていうのはものすごくコスパが悪いわけです。で、だからこそ経済産業省もですね、ちょっともうこれはやめようということで、補助を支援をやめる方向に舵を切った。これある意味初めから分かってたんですけれども、遅ればせながらそういうふうになったということで、日本でですね、増やすのがなかなか厳しいとか、もういろんな細かい障害があってなってるところはありますけれども、今太陽光についても屋根置きというかですね、さまざまな自治体が新築の建物には基本的にもう太陽光を屋根に置くことを義務付けるというふうなことをしてますけど、これは早く全国的に原則やる必要がやっていくっていうのも非常に有効だと思いますし、もちろんちょっと今頓挫してしまってますけれども、洋上風力もどんどん広げていく話であろうかと思います。たくさんですね、その方法というのはあるし、ようやく遅ればせながら炭素税とかですね、それから排出源取引っていうものが間もなく日本でも本格的に始まります。で、そういう中でですね、コスパのいい方法というものが広がっていくことを願っているというところです。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。やっぱり大前提として今日のお話にもありましたように、バイオマス発電がカーボンニュートラルじゃないということが大きな問題としてあります。なので、これをカーボンニュートラルだと考えていると、大きく足元を救われる気候変動対策として、非常に間違った方向であると私たちは考えて、こういった取り組みを進めております。はい、次のご質問です。マットさんにです。ドラッグス社は、補助金なしにデータセンターの併設とともにバイオマス発電を温存するのではないかという言及がありましたが、約10億ポンドもの補助金なしにデータセンターとの併設に新たな経済性の高いビジネスの切り口が見出せるのでしょうかというご質問です。Thanks for the question. I think the answer is we don't know. I haven't seen anything that suggests what the revenue for Drax would be from a deal with a data center, whether it was a data center owned by another company that asked Drax to supply electricity or bought electricity from Drax, or whether Drax builds its own data center at its current site.
My concern would be that there is some sort of private income for Drax that could replace its current reliance on subsidies, because in most years, in the last decade or more, Drax has only made a profit thanks to the government subsidies it receives. If it had not received those subsidies, in most years out of the last 10 or 12, it would have made a loss. So make no mistake, it's incredibly reliant upon those subsidies. One positive thing about the government's recent consultation on biomass sustainability standards is that they are considering, they have not said they will definitely do this, but they have said they are considering making those sustainability standards apply to all biomass, regardless of whether it receives subsidies or not. In my view, whilst the new sustainability standards are not strong enough, and they have many, many flaws, they should absolutely apply to all uses of biomass, including private uses, whether that's between, let's say, Drax and the data center, regardless of whether there are public subsidies involved or not. But I think we've seen, I'll finish by saying this. I think in recent years, we have seen Drax propose a number of new business ideas and then quietly stop talking about them or abandon them. 2 or 3 years ago, Drax was saying that its future lay in bioenergy, carbon capture and storage in the UK. Today, the company doesn't really mention that at all. If there is one future that I would love to see for Drax, it would be expanding its other renewable energies, hydropower, wind, grid connections, but abandoning burning wood altogether. But obviously, these are decisions for the company. はい、ありがとうございます。ちょっと今のことに関連して一つ質問させていただきたいんですけれども、ドラッグスのこれまでの補助金を、大量の補助金を受け取ってきたわけなんですけれども、今後ですね、今、そのサステナビリティの問題で大きな疑問が生じてきていて、で、実際にそのドラッグス社が言ってきたことと、現実に乖離があったということが、今後明らかになってきた場合に、法的な責任を追及される可能性というのはあるのでしょうか。I can't comment on legal responsibility. The only thing that I can say is that at the moment, the Financial Conduct Authority is investigating Drax, and we're awaiting the outcome of that investigation into, my understanding is that the investigation is into whether it misled investors about its sustainability claims. What I would say is that there's been a lot of reporting in the media alleging, based on court documents, that what Drax was saying publicly did not match what it was saying privately about sourcing its wood. And the photographs and the investigations and evidence that I have seen from Estonia, from Latvia, from Canada, from the United States, to me show ecosystems being harmed, biodiversity being harmed, and what are effectively whole trees being used to make wood pellets that are shipped to the UK to be burned in power stations. That, in my view, should not be being certified as sustainable and should not be receiving subsidies. That's what I'll say in answer to that question. はい、ありがとうございます。では、あと少しいくつかご質問いただいておりますので、お答えいただきたいと思います。イギリスではバイオマスにあまり依存しないクリーンな電力システムの実現が可能。風力と太陽光発電だけで、イギリスのエネルギー需要を大きく上回る可能性があるなどの提言がありましたが、日本でも同様に風力と太陽光だけでエネルギーを賄うことが可能なのでしょうか。こちら、泊さんにお願いしたいと思います。はい。
ですね、さまざまな団体というか、シンクタンクなどがですね、日本のカーボンゼロのシナリオを書いています。で、それはいろいろなですね、想定があるので、そしてこれからのいろいろな技術革新であるとか、あるいは制度的な経済性がないとですね、やっぱり絵に描いた餅になってしまうということなんですけれども、私は可能だとは思うんですけれども、さまざまな不確定要素が非常に大きいということで、例えばですね、50年という、24年先ですけど、考えると、日本の人口もある程度減りますね。それから、データセンターとかがどうなるかっていうのはあるんですけど、今までの傾向で言うと、エネルギー効率も良くなっているので、エネルギー消費っていうのはある程度減る傾向にもあったわけです。ちょっとデータセンターとかがどうなるかっていうのはちょっとあるんですけれども、そういったものをですね、合わせて考えていくなら、決して不可能ではないだろうと思います。で、結局はですね、それをどこまでやるかっていう、思いっきりよくやらないと、できない。で、今、太陽光発電なんかもですね、日本国内でも10円を、キロワット時あたり10円を切るぐらいのコストになってますので、経済性も含めてですね、できるものになってます。まだいろいろな規制であるとか、送電のいろいろな電力を融通したりしたりするところのさまざまな問題っていうのはあるんですけれども、どちらかというと技術的な問題というよりは、その制度的なあるいは人間の心理的な障壁が大きいのかなというふうには思います。以上。はい、ありがとうございます。すいません。先ほどのご質問に重ねてのご質問がもう一個、マットさん点来てますので、読みたいと思います。ドラッグス社は、石炭火力をバイオマス100%に、するために三菱重工が改造したものと、理解しています。日本では電力会社よりもむしろ熱電併給を行っている工場での自家発電用石炭火力、約80機で9ギガワットをバイオマス転換することが有効ではないかと考えますが、いかがお考えでしょうか。また、ベックスについては、排ガスが大気放出されるとのご指摘は理解できますが、例えばバイオマス発電、石炭から転換の横に植物工場を設置して、100% 排ガスをフィードするというような取リジェネレーションのコンセプトは有効ではないかと考えます。イギリスでのトリジェネの事例があればご紹介ください。ちょっと長いので、全部お答えいただけるか分かりませんが。はい、Sorry, I don't know the term trigeneration, so I'm not certain what it means. If it means producing electricity and heat and carbon capture in the same place, I mean, I would draw attention to, so I would admit that producing heat from woody biomass is more efficient than producing electricity. However, when it comes to carbon capture, as I made clear, the majority of the carbon dioxide released by BECCS is not at the power station. So even if at the power station, carbon capture technology captures 95% of the carbon dioxide released from the power plant itself, the majority of the carbon dioxide that is released is when the biomass is processed, when it is transported, when it is harvested, and most importantly, you have to count the impact on the forest itself. The forest could have remained standing and carried on absorbing carbon, but instead it has been cut down. That produces a reduction in the storage and absorption of carbon by the forest that lasts many years and eventually might be offset if the forest regrows, but that takes several decades. So even if you were to produce heat instead of or as well as electricity and capture the carbon, I would think, I haven't seen any numbers looking at this, any analysis, but I would think that you would still end up with
positive emissions instead of negative ones, because the majority of the carbon impact is in the forest, not at the power plant itself.はい、ありがとうございました。はい、少々、ちょっと、すべてお答えできたかちょっと自信がありませんけれども、ここまでにしたいと思います。いくつかちょっと答えきれなかった質問に関してコメント書いたものもありますので、ご覧いただければと思います。はい。ではですね、最後に、もし、これで本日のプログラムは終了なんですけれども、マットさんからもし日本に対して何か、アドバイスというかコメントというか、日本のバイオマス政策に関してございましたら、一言いただければ幸いです。Well, I would just once again like to issue my thanks and gratitude to the organizers and the hosts of this webinar, and to the audience and attendees for coming and for their questions, for their very insightful and interesting questions. I suppose my concluding remark would be the same as I concluded my presentation. Don't do what the UK has done if you have the opportunity. Do not bet on biomass. Do not bet on Drax or other biomass companies that are burning wood at a large scale, and reduce the role of this technology as much as possible. It's a bad bet. It's incredibly expensive. It provides no climate benefit. And as far as I can see, of course, we need to keep the pressure up, and there is more work to be done. But in my view, we are heading towards a phase out of large-scale biomass in the UK. And the UK was one of the first countries to pursue biomass. And where the UK goes, other countries may follow as well. But even putting aside what the UK does, burning large-scale woody biomass, burning the world's forests in our power stations is not an acceptable climate strategy. Thanks once again. はい、マットさんどうもありがとうございました。そしてコメンテーターの泊さん、鈴島さん、それから通訳の藤岡さんとトムさんにも感謝申し上げます。そして本日100名以上の方にですね、ご参加いただきました。本日ご説明いただきましたように、イギリスはその大きくバイオマス発電からの脱却に向けて、すでに舵を切り始めていると思います。今、ご発言にありましたように、日本も、イギリスとか EU の、後をついて、しかしそれを追い抜くようなスピードでですね、バイオマス発電を推進してきているんですけれども、やはり持続可能性、炭素排出の問題、生産地の森林生態系の問題、社会の問題、さまざまな問題を抱えています。これからも私たちはこの問題を取り上げ続けていきたいと思いますので、どうぞまたご注目いただければ幸いです。では本日はどうもありがとうございました。これにて閉会とさせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございまありした。がとうございました。